Już z odruchu normalnie chciałem powiedzieć, dawno chciałem nagrać jakiegoś fajnego vloga, ale nie miałem czasu, nie? A potem przypomniałem sobie, mówię, biedronki mi latają, też macie tyle biedronek, a potem przypomniałem sobie, że przecież ja teraz mam czas na wszystko w zasadzie. Chyba że akurat live'a robię albo coś takiego. Także witam was serdecznie i pogadamy sobie, to takie głupie, przecież to ja gadam. Co wam chciałem poopowiadać tym razem? Tak zastanawiałem się, o czym by tu można było sobie tak na szybko pogadać. I wymyśliłem taki dobry, taki temat, który myślę dotyczy każdego generalnie człowieka i jest taki chodliwy. Muzyka, mianowicie muzyka. I tutaj będzie się to składało, że tak powiem, z mojej części i z waszej. Znaczy ja powiem o swoich doświadczeniach z muzyką i o gustach muzycznych i tak dalej. A potem oczywiście proszę was do podzielenia się waszą opinią, waszymi doświadczeniami w komentarzach pod filmem. Także przechodząc od razu do sedna sprawy. Ja, jak moi koledzy w szkole podstawowej i wczesnogimnazjalnej słuchali, wiadomo, 997, ten numer to kłopoty, no to ja wtedy muzyki nie słuchałem prawie w ogóle. No nie liczę słuchania muzyki, że jak budził mnie dziadek do szkoły, do szkoły podstawowej, jak miałem 10-11 lat, to na trójce leciały szlagry. Jerzech Wiktor ze Śląska, Gołębiorze i tak dalej, to tego może nie policzę. Tak na poważnie muzyką zacząłem się interesować gdzieś tak w gimnazjum, pod koniec gimnazjum, w gimnazjum w każdym razie. Moje wielkie zainteresowanie muzyką w sumie zaczęło się od takiego, znaczy słuchałem wcześniej muzyki, wiadomo, ale oglądałem serial Doctor House i tam na początku któregoś sezonu leciała piosenka No Surprises zespołu Radiohead. No i tak się zaczęła moja przygoda z Radioheadem i tego Radioheada potem słuchałem tak naprawdę wytrwale, bardzo dużo słuchałem, byłem wielkim fanem naprawdę. Znaczy jestem dalej fanem, tylko już nie takim zagorzałym jak wtedy. Słuchałem przez jakieś 6-7 lat, no tak zatwardziale Radioheada i to jest taka muzyka, nie wiem, może kojarzycie zespół Radiohead, tam głównym, prawda, lead singerem jest Tom York i w ogóle, no, potrafiłem słuchać koncerty dziennie, po 4 koncerty po 2 godziny takie oglądać i kupowałem płyty, zresztą tutaj te płyty leżą, nie mam wszystkich, ale mam dużo i byłem naprawdę wielkim fanem. Nigdy mi się nie udało być na koncercie, bo Radiohead w Polsce był tylko w 95 roku w Sopocie, bodaj w 2009 w Poznaniu. Także Radiohead to była wielka taka faza na to. Potem, i teraz może mi się mylić trochę jak to było w porządku, takim powiedzmy w kolejności, ale słuchałem zespołu Muse, no w sumie słucham do dziś, no to tak samo też Radioheada, tylko już nie tak często. Muse to jest taki lżejszy Radiohead, nie? Bo teraz pewnie ludzie co są fanami Muse'a, a nie lubią Radioheada, to mnie pewnie zmieszają z błotem, bo jest taka jakby powiedzieć wojna pomiędzy fanami Muse'a a Radioheada, że tak nie przepadają za sobą, bo jedni mówią, że dźwięk śmieszny, że lead singer w Muse'ie lepszy, bo wyższa skala głosu, ale jakby nie Radiohead, to Muse'a by nie było i tak dalej, nie? Może wiecie mniej więcej o co chodzi. Też gdzieś mi się tak przewinął tam przy okazji zespół Elbow, którego piosenkę pierwszy słyszałem. Piosenka zespołu Elbow była w intrze któregoś Call of Duty. Wydaje mi się, że w intrze Black Opsa była piosenka zespołu Elbow i tam pierwszy raz usłyszałem i też potem długi czas słuchałem. No i potem jakoś tak jeszcze gdzieś pomiędzy tym wszystkim przewijał się Rammstein, którego też z wielką przyjemnością słucham do dzisiaj. Może nie jakoś tak hardkorowo, ale też dużo słuchałem Rammsteina. Na Muse'a w ogóle, na Muse'ie mi się udało być na 2 koncertach. Nie wiem, czy to teraz będzie widać, ale czy to obejmuje kamera, nie wiem. Tutaj wiszą 2 bilety jakby co z Muse'a byłem w Łodzi parę lat temu i nie w tym roku to było? W Warszawie? Nie wiem, no w każdym razie nie tak bardzo dawno w Warszawie, nawet chyba zdjęcie na Facebooka wrzucałem z tego. Co tam gdzieś? W ogóle ja nie lubiłem jakichś konkretnych wcześniej tak zespołów, tylko jakoś tak powiedzmy chodziło o konkretne piosenki w zasadzie niż zespoły, nie? I jeszcze gdzieś przewinął mi się zespół taki, który nazywa się... Kurde. Piosenka na przykład tego zespołu, Sweet Suicide, Tiger Lilies, czyli Tygrysie Lilie, dobrze chyba mówię, Tiger Lilies, takie ciekawe
to panowie Anglicy stylizowani na taki jakby kabaret cygański, żydowski, coś takiego i takie specyficzny rodzaj muzyki bardzo. No też gdzieś nawet muzyki klasycznej troszkę słuchałem, bardzo lubiłem arie śpiewane przez pana świętej pamięci Pavarottiego czy Bocelliego, także naprawdę to do różnych sięgałem, że tak powiem, źródeł. No, szlagry, wiadomo, lubię szlagry słuchać, nie? Pomimo, że ludzie tak się śmieją z tego, że szlagry to taka, co to za muzyka, co to za sztuka. Ale to jest potrzebne tak jak każdy rodzaj muzyki. Lubię szlagry, śląskie szlagry, niemieckie, śląskie niemieckie, śląskie po śląsku, śląskie po polsku, troszkę mniej, bo tam często są takie, to jest takie śpiewanie takim językiem śląsko-polskim, taką tą z hasłami typu kocham cię zamiast joci przaja i takie, nie bardzo za niektórym przepadam, ale Gang Marcela, Patefon Ujka Ericha i to wszystko to, no, znam tego dość sporo. A w ogóle jak byłem mały taki fest, miałem może lat 6-7, to mi puszczali disco polo. I ja leżałem nie tutaj, tylko tam w pokoju dużym i moje ulubione było disco polo. Ja tego już nawet tak nie pamiętam. Znaczy pamiętam tak jak przez mgłę, nie? Na przykład nie chciałem żryć, to mi puszczali disco polo i ja majteczki w kropeczki i jadłem. O, będę kichał chyba. O, nie lubię tego. Na gorzołę nos swędzi. To disco polo tak zabajtla. No i co, z takich ważniejszych w sumie muzycznych to tak by było tyle. No, grałem na gitarze, nie wiem czy wiecie, na gitarze się nauczyłem grać jakoś 8 lat temu, 9. Jeszcze bym umiał grać, gitary stoją tutaj dwie, struna szczeliła i mi się nie chce nowej kupować. Ale nawet na YouTubie jest parę filmików, także wiecie, że coś tam troszkę brzdękam, jestem samoukiem, mam 2 harmonijki ustne, na których nie umiem grać. A jak chodziłem do szkoły, to często jeździliśmy tam razem, taka pani z muzyki, nauczycielka organizowała takie wyjazdy nam do Filharmonii Katowickiej. Bardzo lubiłem na muzykę filmową jeździć i tam w Filharmonii orkiestra grała na żywo motywy z Gwiezdnych Wojen, ze Szczęk, z filmów głośnych, z Indiana Jonesa, z tego typu właśnie, z Harry'ego Pottera, z Władcy Pierścieni. Super wydarzenie i w ogóle to jest na żywo muzyka, to jest coś, koncert zespołu jakiegoś tam, wiecie o co chodzi, czy rockowego, czy coś takiego, czy prawda, koncert Filharmonii, żywa muzyka to jest coś niesamowitego, tego się nie da przepraszam, w żaden sposób porównać do słuchania nawet na najlepszym sprzęcie muzyki w domu, chociaż słuchanie muzyki w domu w takim klimacie właśnie, że ktoś sobie siądzie, założy słuchawki, tam światło wyłączy, przysłoni okna i takie smutno żabowanie, to też jest potrzebne, nie? To też są różne w ogóle muzyka, to jest w ogóle bardzo szeroki temat, wiadomo, ale muzyka w życiu człowieka różne role pełni, nie jednemu człowiekowi już muzyka pomogła wyjść z trudnej sytuacji, poradzić sobie z jakimś problemem. Czasami się muzyki słucha po prostu, bo wiadomo, mamy dobry humor i chcemy sobie go jeszcze bardziej poprawić i puszczamy coś takiego skocznego, wesołego, a jesteśmy smutni na przykład, coś się złego stało, mamy jakiś problem, to na przykład puszczamy smutną muzykę, jakoś chcemy tak przejść, może takie, jakby to powiedzieć, katarzis, oczyszczenie, także musimy to przemęczyć i to jakoś sobie radzimy wtedy z problemem, że jakoś się tak próbujemy pobudzić jakoś tak do boju, do działania, to jakiegoś rocka, czy coś takiego, czegoś żywego, no, do piwa, żeby się pokiwać z kuflem, jakieś szlagry, nie, lej te piwo, lej a żywo, czy w jakimś szynku gdzieś to leci w radiu, no, muzyki słuchamy, myślę, w takiej gamie różnych sytuacji i w takich różnych celach, że to aż trudno powiedzieć, no. Także ja się z wami podzieliłem tymi moimi ważniejszymi muzycznymi, tak na szybko, żeby nie przeciągać. Jestem ciekaw bardzo, czego wysłuchacie, jakiego gatunku muzyki, jednego, więcej, może tylko konkretne zespoły. Muzykę słuchacie właśnie, żeby często tylko ze względów rozrywkowych, czy też jakoś tak właśnie, żeby tak czasem siąść i tak pomyśleć, wiadomo, na jakiś temat tak troszkę głębiej, no.
Z tym pytaniem ja Was zostawiam. Proszę się dzielić w komentarzach swoimi jakimiś przeżyciami. Ja się będę starał odpisywać, czy teraz akurat jest za 24, zaraz idę spać. Jest środa, czyli jutro, a właściwie to w nocy z piątku, z czwartku na piątek jedziemy na PGA, także piątek, sobota, no i niedziela mnie też nie będzie za bardzo, jeszcze w niedzielę też, ale będę w miarę możliwości starał się dyskutować, na komentarze odpowiadać. To by było tyle ode mnie. Jeżeli, wiadomo, jakość materiału spełnia Wasze wygórowane oczekiwania, to ściuk do wierchu. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to można tam płacić subskrypcję, żeby na bieżąco. No, i to tyle ode mnie, ja Wam bardzo dziękuję. Dobranoc, miłego dnia, cześć.